Tere sõbrad! Töökojas on meil üks suur probleem. Puudub korralik tööriista laud ja käru. Nagu näha, siin on ikka väike vineeritükk siin pandud tellingute peale ja siin aknalauad on kõik kruve ja nuke ja tööriistu täis. Töökojas peab kord olema. See on fakt. Mõtlesin, et lahendan selle probleemi nagu kergelt, et lähen poodi ja ostan ühe sükse korraliku tööriista käru, aga võtta näpust ilmnes 3 probleemi nendega peamiselt. Esimene probleem oli see, kui ma seda tööriista käru nagu puutusin ja vastu läksin, siis ta jäi kuidagi võbelema. See tähendab seda, et on kas mingist õhukesest, plekikesest või materjalist tehtud. Teine asi, muidugi hind. Siuke 600 eurot keskmiselt, kui ma selle välja käin, siis ma tahaks ikkagi sellest saada siukest tööriista käru, mis on tummine tükk. Ja kolmas on, kui ma neid sahtleid seal liigutasin koha peal ja vaatasin, siis mulle tundub, et pooled kärud on juba nagu poes katki, et see võiks töökojas ikkagi mingi 20 aastat, tahaks selle ikkagi pojale pärandada, ütleme nii. Ja mis seal ikka, Kalevipoja kombel võtame asja enda kätesse, et tellisime siin korralikud liugurid metallist sahtlitele. Paneme siuksed elegantsed mustad käepidemed. Sahtel, ainult sahtel, sest kõik need riiulid ja asjad, sahtel ikkagi, sinna mahub kõige praktilisemalt, kõige rohkem asju ja ilus fassaad jääb ka, et kõik sahtlis ilusti peidus ja sahtli fassaadiks esitükkideks kasutame meile vana hea sõpra kadakat juba, mis on siin ühest projektist meil üle jäänud. Selle kasutame ära, üldiselt kõik kasutame ära, aga maitsekalt. Ja selle ütleme üldkarkassi siis sellel tööriistakärul teeme vineerist. 18 milline vineer, see on tummine tükk, see on ikka ülikõva. Ja sinna peale istutame siis tammest kilbi, siis mis jääb me nagu töölauaks. Ja mis me siin rohkem vatrame, et teeme väikse rehnuti, joonestame natukene ja hakkame tööga pihta. Let's go! Hakkame siis vaikselt pihta, mis meil neid asju siin dikteerib. Peamiselt dikteerib meid vineeritahvli suurus, mis on kõige standardsem tahvel on 2500 korda 2250, et sellest me peame lähtuma siis sahtli käepidemist, mis on meil kogu sahtli esitüki ulatuses, see on 795 millimeetrit, et hakkame pihta sahtli esitükkide joonistamisest ja sealt lähme edasi vaatame, kus meil küljed välja annavad ja pealisplaat ja tagasein ja sahtli põhjad ja kõik need joonised me paneme üles, selle järgi saab täitsa vabalt seda ise teha. Meie kasutame lõikamiseks ja puurimiseks formaatsaagi ja puurpinki, aga seda saab ka teha täiesti koduste vahenditega. Peaasi, et 9 korda mõõda ja 1 kord lõika ja nii ongi, et saab ka täitsa käepäraste vahenditega selle teha, aga hakkame joonistama ja tegutsema.
kõik detailid meil nüüd ilusti valmis, lõigatud, puuritud, viimistletud. Ja nüüd kõige huvitavam osa juurde, tavaliselt mööbli tegemisprotsessis on montaaž. Ja siin võib ka alati olla üllatusi, kas augud on õige koha peal, kas detailid on õiges mõõdus, nii et hoiame pöialt ja vaatame, et vererõhk väga üles ei läheks ja hakkame vaikselt toimetama. Tööriistakäru meil lõpuks valmis, et tammeplaat, 4-sendine, 18 millisest vineerist karkass, kadakast esitükid. Siin ülemises sahtlis on meil väike tööriist, et siia panime veel kummimati põhja, et need siin ei libiseks. Keskel siin kruvid, igale poole me pole veel leidnudki rakendust, et vaatame. Oih, vabandust. Et seda tugevust tõestada, oleme siia peale pannud ka ühe emise suuruse alasi, et näidata, et see peab ikka kaalu vastu. Ja see alasin sul penoplastist, kui vette viskad, siis see jääb vee peale õljuma. Ega ikka ei ole küll. Võtame siin vana hea sõbra Kuvalda. See peab ikka matsu vastu ja kui selleks nüüd, ütleme, kuskilt turundusest või kaubandusest ostetud tööriistakäru, siis see alasi oleks ilmselt juba alumises sahtlis olnud, et väga oleme sellega rahul ja see teenib meid aastaid siin töökojas, et aitäh teile ja järgmiste projektideni!